dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu wau tahe honama hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu au tahe honama hubili dalaki togi honau Tuhan patuduhon man dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani patuduhon man dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli sai toguau jono Tuhan Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu wau tahe honama hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli do
dohot aka bunga-bungai Dang na boy pegang gua tahe honama hubili dalaki alani togi honau Tuhan patudu honma dalam ritual unang be pasambuli luau saito guau jono tuho alani togi honau Tuhan patudu honma dalam ritual unang be pasambuli luau saito guau jono tuho unang be pasambuli luau saito guau jono tuho Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guau tahe honama hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patudu hon dalam ritual unang be pasambuli luau saito guau jono tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hubili dalaki alani togi honau Tuhan patudu honma dalam ritual unang be pasambuli luau saito guau jono tuho alani togi honau Tuhan patudu honma
jalani tua unang be pasambuli lua sai togua jonok tuho unang be pasambuli lua sai togua jonok tuho. Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang gua tahe honama hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani tua unang be pasambuli lua sai togua jonok tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai Jang na boy begang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam tua unang be pasambuli lua sai togua jonok tuho alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam tua unang be pasambuli lua sai togua jonok tuho unang be pasambuli lua sai togua kepada saudara, kepada jemaat yang telah memberi perhatian kepada gereja ini, kiranya Tuhan melimpahkan berkat-Nya kepada saudara. Lau mangarade rohata memasuki parminggota
Marede mahita sian buku ede nomor 15 ayat sada sahatu ayat tolu di ayat patuluhon rap jonjong mahita. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di perbadia na tumpalangit dohot tanoon. Amen. Jehovah do panundangi di au dohot hatu aku, tung ise mahabiar aku, nang pe marhoron-horon parangan akan na manukum au, dang di habiari rohaku. Sada do naung pangidohon tu Jehovah, say ido hulului. Naing mian au di bagasan joro ni Jehovah, saleling mangulu au. Paida-idahon hinadengga ni Jehovah, dohot mahalamongonsa, haposi ma Jehovah, pagomos jalapatogu roham, jalaparhanalom Jehovah. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata ama namarasi roha, hudok hami mamalihate tuho, sian nasa roha nami. Ala di joho hami sian haholomon tu hatioron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai dirajai tondim nabadiai mahami, asalam ganda haporsion nami, jala asam lambadia parangenami. Unang marindang binahen ni portibion, asa saat hami rap dohot akan na porsia di guarmu Tuhan nguluan, nasora sudah. Marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 300 siap bulu sada ayat sada dohot ayat 2. Tuhan
Tatangihon ma patik ni debata, ima patik parjolo sahatu patik pasapuluhon. Patik na parjolo, au do Jahoba debatam, nina debatata, dang jadi marukap au bahenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaunmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di madua gijang, dohot na di banua tongaon, ro na di bagasan, aik na ditorut di tano, yanggo tunggabe si sombaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, yanggo soture dalanna, aihona humna do sogot akkana, marsineang ni guarna. Patik papaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onom ari ma ulah hamu nasa sisulanmu, alai anggo ari papituhon ni ari paradianna di Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo di nasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom laki-laki, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni huta ni halak pe namang ngebati hutam. Ai dina onom ari do ditopa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni, di baheni do umbayena di pasu-pasu debata ari paradian nai jala parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangepummu do natorasmu asa martuaho, jala leleng mangulu di tano nanilehon di Jahoba debatam diho. Patik panopon unang ho mamunu, patik papituhon unang ho ngalakup, patik pawaluhon unang ho manakko, patik pasyahon unang ho olo makatidakon hata naso tutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan di donganmu. Bohado pandok ni debata taringotu patik nasapului, ondo, audo Jahoba debatam, nina debatata, pargogo nasoh hatu dosan, jala parimas, sailuluaku do, dosa ni ama-ama, tu pinoparna, ro di sudut patoluhon, ro di sudut papaton, pinopar ni akan nasogoroha diau, alai asidorohaku di akan nama ribu-ribu, akan namar holong ni roha diau, nasa mangalowasi patiki, atong rap mangidogogo mahita Tuhan debata, laho mangulah hotsa, ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulan nahombar tu patikmi. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 162 ayat 1 dohat ayat 2 di ayat paduahon rap jonjong mahita. Tatopoti madosata. Ale Tuhan debata amanami pargogona soto dosan. Para sirohami dahami nadangolon.
Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahaton do hami tubuh, jaladang adong haporsiaon di bagasan rohanami hian. Salut hami do manibil sian akka dalanmu. Bansai godang do pangalasyon nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Ala nidenggan di basam dohot asini roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni hapo soon nami. Dohot pangalasyon nami. Say ingot mahami kobar tu asini roham. Dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham. Di dosa nami nagodangi. Amen. Tabegema baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosa. Songonondo hatani jauba. Unang ho mabiar. Aya audo siluluhon ho. Nunga pola hujo guarmu. Audo nampuna ho. Hasangapon mani debata na digijang. Amen. Marede mahita sian buku Ede nomor 352 ayat 1 dohot ayat 2. Tatangihon mahata ni debata turpuk epistel di ari mingguon iman atas surat di sada Samuel tolu ayat sada sartuat 10 tajaha ma marsikap sorin dihulak-ulak debata manjo si Samuel dungi uju si Samuel na bajari marhalada di Jahoba di jolo ni si Eli mahal ma di akka ari hata ni Jahoba jaladang adong sadia pangukapon. Dang do pemitop yanggo palito ni debata, jalanunga modom ia si Samuel di joro ni Jahoba. Hajonjongan ni poti parbadaan ni debata. Dungi marlojong maibana tu si Eli jalanin nama idama di sondo au ai di jou hodo au alai di dok si Eli ma dang au majoho mulak maho mangulahi modom gabelau maibana jalas modom.
Alai dang dope ditada si Samuel Jahoba, jala dang dope pinapatar tu ibana hatani Jahoba. Jadi ninna si Elima tu si Samuel, laho maho mangulahi modom, molotung jojo muse diho dohono muma, makuling maho ale Jahoba, ai manangi-nangi do naposomon, dungi lau masih Samuel, jala diulahi modom diingananna. Ima sahatna, martua doakan natu mangihon hatani debata jalana upeopsa. Amin. Tabege makor pujian, sian kor paropuan gabungan.
Marede mahita sian buku ede nomor 730 ayat 1 dohot ayat 2 di ayat paduahon rap jonjong mahita. Sai patama diriku ale Tuhan, Bapa taron hina ulimi Tuhan, suruh maton bimbing saat turohaki lapa patarolongmu tudohaki. Sai patama diriku ale Tuhan, Bapa tahan hina ulimi Tuhan, suruh maton bimbing saor turohaki atari paron besan tudohaki. Taha tidak kon maha porseota songon hina tidak kon idongata saha porseaon di sadok portibuyon rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mapalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai iman itu bun siu nagabe-gabean sianton di parbadia adorang sohabubuan ido tuhata natu maun na bernit di pahuman silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang natua tu dung gitano namulak mangolu di ari patuluhon namana itu surgo lahudul di siamun amanai pargogo nasoh tu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot namate au porsea dito di parbadia jala adong sada huria nabadia huria hato panihala Kristen akan nabadia dohot dia sesani dosa dohot dihatai namandu mulak mangulu do sogot daging nihala naung dohot dihanguluan nasorasu. Amen. Tabegema ede pujian sian kor ama Ebenezer.
tabege matiting dihita di mingguon. Salam, selamat hari Minggu Madihita Salomutna. Warta jemaat buat kita pada hari ini dengan topik Yesus do anak nidebata jala raja atau Yesus anak Allah dan Raja. 1. Nama minggu kita hari ini adalah minggu kedua setelah Epifanias. Kedua, statistik 3 Dewan Koinonia, 4 Dewan Marturia, 5 Dewan Diakonia, gerakan Rp2.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar, 6 Kesekretariatan, 7 Pelayanan, 8 Pengumuman, 8A1 Kebaktian Minggu di Pos Pelayanan Goa. Pada hari ini, Minggu 14 Januari 2024, dilaksanakan ibadah Minggu di Pos Pelayanan Goa bertempat di Gereja Toraja Laki Padada, Sugu Minasa. Alamat Jalan Malino nomor 40, Sungguh Minasa, masuk pukul 17 WITA. Sesuai hasil keputusan Sermon Parhalado, kategorial Penguan Ama berangkat untuk mengikuti ibadah tersebut. Tuhan Yesus memberkati semua jemaatnya. 8A2, surat untuk dibaca pada kebaktian Minggu. Menindaklanjuti surat nomor 1222-L18-X-2023 tertanggal 28 Oktober 2023 perihal sehati melaksanakan sentralisasi keuangan HKBP. Dengan ini disampaikan bahwa mulai Minggu 14 Januari 2024, persembahan yang akan dikumpulkan hanya persembahan 1A, 1B, dan persembahan kedua. Adapun untuk menambah kas pembangunan dapat kita antar pada kotak yang disediakan di depan pada saat bersalaman setelah ibadah selesai. Demikian yang bisa disampaikan, kiranya dapat dimaklumin. Untuk itu Inang, Amang, Inang semua dan Amang anak-anak kami remaja dan Naposo, kami mohon perhatiannya sebentar untuk kami bacakan surat dari PA Raja. PA Raja Tarutung 28 Oktober 2023, hal sehati melaksanakan sentralisasi keuangan HKBP. Kepada yang terkasih seluruh jemaat, pospel dan pos permingguan HKBP melalui uluan di semua dekat di tempat masing-masing. Kasih dan damai sejahtera dari Allah Tritunggal untuk kita semua. Terpujilah Tuhan karena sentralisasi keuangan HKBP sudah berjalan dengan baik selama 10 bulan terakhir dari Januari sampai Oktober 2023. Berdasarkan perjalanan sentralisasi keuangan tersebut, target persembahan yang sudah kita capai adalah 65,7% dari target 80% yang kita harapkan pada awalnya. Dampaknya, HKBP sudah dapat membayar balanjo semua personilnya yang berjumlah 3.476 orang. Selain itu, kita juga sudah dapat membayar biaya operasional program resort dan distrik. Untuk keperluan kantor pusat dibayar melalui saldo yang masih ada di kantor pusat HKBP sebelumnya dimulainya sentralisasi keuangan dan sudah berdasarkan perhitungan BPSK. Dari uang yang terkumpul di rekening BPSK, sudah 2 kali BPSK mengirim keperluan operasional dan program resort
dan distrik di HKBP. Sebelum tahun ini berakhir, BPSK masih akan mengirim ke resort-resort yang belum menerima dana tersebut sejumlah total 4,732 miliar. Pada rapat preses dan MPS di akhir bulan Agustus sampai awal September lalu, sudah disampaikan sukacita segenap huria di HKBP atas berjalannya sentralisasi keuangan tersebut. Meskipun begitu, di dalam rapat tersebut ada juga peserta rapat yang menyampaikan informasi bahwa masih ada jemaat yang tidak setia menjalankan keputusan Sinode Godang karena memikirkan kepentingan jemaatnya, yaitu dengan cara menambahkan kantung persembahan atau pengumpulan dana pada hari Minggu atau pertanggihan, tetapi tidak menyebutnya persembahan agar tidak termasuk ke dalam sentralisasi keuangan. Padahal berdasarkan keputusan Sinode Godang, penambahan dana untuk keperluan jemaat tetap dimungkinkan melalui cara-cara seperti pesta-pesta jemaat. Selain itu, ada juga jemaat yang tidak memasukkan data persembahan dan tidak mengirimkannya ke rekening BPSK paling lama 3 hari setelah ibadah berlangsung, melainkan menunggu setelah diwartakan baru data dimasukkan dan uang dikirim ke BPSK. Hal ini pun tidak sesuai dengan keputusan Sinode Godang. Oleh sebab itu, berdasarkan keputusan rapat MPS pada awal September 2023 yang berbunyi, seluruh jemaat harus tunduk kepada keputusan Sinode Godang Oktober 2022 mengenai sentralisasi yang menunjukkan kesatuan HKBP berdasarkan firman Tuhan di Galatia 6 ayat 2, bertolong-tolonganlah menanggung bebanmu. Demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus dan mewujudkan roh sentralisasi keuangan, yaitu kesetaraan, keadilan, berkelanjutan, dan kebersamaan dalam satu keluarga. Dan di dalam mengerjakan tugas, kami sebagai gembala di gereja HKBP yang mendoakan seluruh jemaat di HKBP jangan jatuh ke dalam dosa, sebaliknya melawan dosa. Dengan segala hormat kami meminta semua jemaat supaya lebih sungguh-sungguh dan penuh melaksanakan sentralisasi keuangan, meneladani jemaat miskin di Makedonia di abad pertama yang diminta oleh Rasul Paulus untuk membantu orang-orang kudus yang miskin di Yerusalem. Dalam upaya mewujudkan hal tersebut, kami meminta seluruh jemaat, pos pelayanan, dan pos parmingguan untuk melaksanakan hal-hal berikut. 1. Data persembahan harus diisi ke aplikasi sentralisasi keuangan paling lama 3 hari setelah peribadahan berlangsung dan kemudian langsung mentransfer sejumlah 55% dari persembahan tersebut. 2. Untuk menambah dana bagi keperluan pelayanan jemaat, tidak boleh mengambilnya dari persembahan-persembahan yang ada di jemaat, seperti menambah kantung persembahan setiap minggu yang menimbulkan ketidaknyamanan bagi jemaat, melainkan melalui cara lain yang tidak bertentangan dengan keputusan Sinode Godang. 3. Jika ada jemaat yang melaksanakan pengumpulan persembahan kedua di pertanggihan, hendaklah tunduk juga kepada sistem sentralisasi keuangan, di mana persembahan kedua itu harus dikirim sejumlah 55% ke rekening BPSK. 4. Jemaat HKBP tidak boleh mengumpulkan uang pada kebaktian minggu
dengan tidak menamainya sebagai persembahan, dengan tujuan agar tidak termasuk ke dalam sentralisasi keuangan. Kelima, jemaat HKBP tidak boleh mengumpulkan persembahan bulanan dengan menamainya untuk diakonia atau pembangunan dengan tujuan agar tidak termasuk ke dalam sentralisasi keuangan. Jika kelima hal di atas tidak kita laksanakan dengan setia, maka akan sangat berdampak pada penurunan pemasukan sentralisasi keuangan seperti yang terjadi pada bulan Juli sampai September, di mana ada tren penurunan persembahan ke sentralisasi keuangan. Kita sudah menyaksikan serta merasakan bahwa sentralisasi keuangan berdampak sangat baik bagi HKBP. Tuhan akan terus memberkati program yang baik ini, sebab melalui sentralisasi keuangan, Tuhan sudah menjawab doa HKBP sejak 89 tahun lalu. Sejauh ini kita sudah berani untuk menambah dan mengirim pelayan penuh waktu ke jemaat-jemaat kecil yang selama ini belum pernah memiliki pelayan penuh waktu. Kita juga dapat mengirim pekabar Injil keluar HKBP, persaudaraan pelayanan yang makin teguh, kecemburuan antara pelayanan dapat kita kurangi dan hilangkan. Semakin baik persembahan sentralisasi keuangan, maka makin banyak pelayan yang dapat kita kirim baik ke dalam maupun keluar HKBP, dan HKBP akan semakin menjadi berkat bagi dunia. Untuk semakin memperjelas maksud dan tujuan sentralisasi keuangan bagi kita semua, kami sudah mengeluarkan buku kecil sebanyak 9 halaman dengan judul Better Together, Sentralisasi Keuangan HKBP. Kami sangat berharap buku ini dapat kita cetak dan kita bagikan ke seluruh anggota jemaat, dan juga kita simpan di kantor gereja agar anggota jemaat mendapatkan informasi yang memadai tentang sentralisasi keuangan, dan dengan hati yang penuh sukacita dan setia ikut melaksanakan dan mensukseskan. Soft copy buku tersebut juga sudah kita kirim untuk dibagikan ke seluruh anggota jemaat kita. Demikianlah kami sampaikan surat ini untuk seluruh saudara yang terkasih, anggota jemaat HKBP, di dalam pengharapan yang penuh agar kita semua mengerjakan isi surat ini di dalam nama Allah, Bapa, Anaknya Yesus Kristus, dan Roh Kudus. Teriring salam dan doa, Huria Kristen Batak Protestan, Amang Eporus, Pendeta Dr. Robin Butar-Butar, distempel dan ditandatangani. Demikian Amang Inang, kita lanjutkan warta kita 8A3. Undangan rapat panitia pesta pembangunan pos pelayanan Goa. Pada hari Rabu 17 Januari 2024, Ketua Umum Panitia Pesta Pembangunan Pos Pelayanan Goa, Amang Pendeta PDM Lubis MTH, mengundang seluruh panitia untuk mengikuti rapat. Rapat dimulai pukul 19 WITA, bertempat di gedung sekolah minggu. 8B, jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit, baik yang dirawat di rumah maupun di rumah sakit. 1. Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang, Boru Simanjuntak. 2. Inang Nyonya Situa B. Banjarnahor, Boru Manulang.
3. Nona Parulian Boru Pasaribu. 4. Amang Aha Manurung. 5. Inang Nyonya Wi Naibaho Boru Pasaribu. 6. Inang Nyonya Tesi Tanggang Boru Huta Barat. 7. Inang Situa Kagultom Boru Pardede. 8. Inang Nyonya EJ Sitorus Boru Panjaitan. 9. Inang Nyonya MP Silitonga Boru Samosir. 10. Amang Situa Dr. Andos M Sinaga MBA. 11. Inang Nyonya Situa Dr. Andos M Sinaga MBA R Boru Bukit. 12. Amang Sansui Sihite. 13. Anak kita Rauli Boru Damanik. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. 8C. Jemaat yang berulang tahun kelahiran maupun ulang tahun pernikahan dari tanggal 8 sampai 14 Januari 2024. Ulang tahun kelahiran remaja sampai dewasa ada 12 orang. Ulang tahun anak sekolah minggu ada 3 orang. Ulang tahun pernikahan ada 2 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. 8E. Jadwal pemakaian gereja, sopo, dan gedung sekolah minggu boleh kita lihat di warta kita masing-masing. Hal keuangan juga boleh kita lihat di warta kita masing-masing, dan ada sedikit kami juga pemberitahuan mengenai hal keuangan. Mungkin Amang Inang dilihat di warta yang kita pegang, ada sedikit perbedaan yaitu dalam hal keuangan di pos pelayanan Goa dengan pos pembangunan yang ada di HKBP Makassar. Jadi kalau dulu pos pembangunan Makassar dengan pos pembangunan Goa digabung, sekarang di lembaran itu boleh kita lihat sudah terpisah. Jadi kami mohon kiranya buat Amang Inang dan anak-anak kami remaja Naposo yang akan memberikan persembahan untuk pembangunan seperti yang sudah kita dengar tadi, supaya kita tidak jatuh ke dalam dosa dan kebohongan. Jadi ada kotak di depan boleh dimasukkan ya yang Amang Inang ya. Itulah sebagai himbauan dari kami Parhalado. Kemudian amplop persembahan itu kadang-kadang memang ada yang mengatakan kenapa satu warna, ada yang hanya ungu, ada biru, ada yang putih ya. Jadi kami mohon itu dicetak dulu banyak, tapi sekarang ada yang putihnya tinggal sedikit, ada yang biru. Jadi kami mohon Amang Inang dan anak-anak kami Naposo mungkin tidak sengaja terbawa, mohon dimasukkan aja pada saat hari Minggu, dimasukkan aja di kantong persembahan kembali supaya kami bisa Parhalado menyusun kembali supaya tidak ada yang satu warna lagi. Ya Amang Inangnya dan remaja Naposo kami mohon bantuannya kalau ada. Ya Amang Inangnya mau lihat. Jadi itulah Amang Inang untuk warta kita pada hari ini, kiranya Tuhan memberkati kita semua. Salam Horas. onom ayat sada dohot udutna, huhut papungu pelean sada a dohot sada b. Yesus Kristus Ido Raja, pinabagi di amanah, mengunggumi sasude, mengunggumi sasude.
martangiang mahita. Dipuji jala disobahami maguarmu ale Tuhan na marmuliai, disandok pambahenanmu na dipapatarho ale Tuhan di pardalanan ni ngolunami. Jala di bagasan tikyon ale Tuhan dipatauho dohami dinalaho mamuji pasangapon guarmu di bagasan minggu na pinarbadiamon. Ato ngale Tuhan mian maho di tonga-tonga ni roha doho pikiran nami. Tarlumobi di hatam na naing hutangi hok kami. Urupi jala pargogoi mahami marhite tordim. Asa dungku begi hami ale Tuhan hatam marparbue mai di pardalanan ni ngulu nami si kanupari. Mangasahon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amen. Oras madihita amang inang. Hata nitu hata di bagasan mingguta sadarion ima di minggu dung Epipanias na paduahon na tersurat di buku ni si Johannes bidusada mamuka sian ayat 40 sahatu 50 sada. Johannes bidusada mamuka sian ayat 40 sahatu ayat 50 sada. Songonon mahatani debata. Torang ni arinai dinanayang laho ibana tu Galilea jupak sama si Filipus dungi didok Yesus ma mandok ibana ihuton maau. Alai sian Betsaida do si Filipus imahutan ni si Andreas do si Petrus. Dapok si Filipus ma si Nathanael jadi didok ma mandok ibana. Nung ngajupang hami ibana nanidok ni si Musa di surat patiki jalan na pinabawa ni aka panurirang ima Jesus anak ni si Joseph na sian huta Nazaret. Dungi didok si Nathanael mamadok ibana. Tung tarbahen ma ro na denggan sian huta Nazaret. Jadi didok si Filipus ma ro mahomarnida. Di ida Jesus ma si Nathanael ro manopot ibana. Jadi didok mataringok tu ibana on masada halak Israel na si Tom naso marpangasi di bagasan. Nina si Nathanael mamadok ibana. Sian dia ditadaho au, dungi di alusi Jesus ma ibana. Huida doho uju ditoru ni hau araiho, andorang so di jou si Filipus ido peho. Dungi nina si Nathanael ma mangalusi ibana. Guru nami, hodo anak ni debata, hodo raja ni halak Israel. Dungi nina Jesus ma mangalusi ibana. Ala hudok tuho, huida ho ditoru ni hau arai, umbahen na porsea ho, idaon mudope na sumurung siani. Laos nin nama, tutu si tutudo na hudoko tuhamu, idaon muna do manukak banua gijang jalaman naik mijur aka suru-suruan ni debata, tumopot anak ni jolma. Olak ni masahakna. Hurian itu hatta na ni holongan di bagasan tu hatta Yesus Kristus, maragam do dipake Tuhan Yesus laho patadahon dirina tu sude jolma. Nang tuhi tape maragam do carana. Maragam do pambahenan ni debata dinalahu patadahon ise do dirina di pardalanan ni nguluta. Tarlumobi ma di bagasan minggu Epipaniason dung nanung ngatabolus sian minggu Epipanias na parjolo bongot hita tu minggu Epipanias dung na padua honon tunggu dang do patar songod dia debata patadaho dirina di bagasan pardalanan ni nguluta. Alay nariko taida ditopot do ragam ni jolma di jou do gabe sisianna. Di botoi do sude akan na taula be. Ditada do roha dohot hatutuon ni rohata dinalaho mangalului ibana. Marhite na pinapatar di hadirion na sianido mananda akan na olo manjak kosa. Bagaimana Allah menunjukkan dirinya dan bagaimana kita menerima dia. Di sanalah Tuhan boleh berkarya di tengah-tengah kehidupan kita. Jala saya diparar Tuhan do manangise nanunga takas manjakon ibana. Songon naposona hita di Portibion. Takas do tajaha amang inang remaja naposo bulung nani holongan di bagasan tu hatta Yesus Kristus. Songon dia parjupangan dohot partinandaan ni akasisian ni Tuhan Yesus na parjoloi
sian parmulaan dung dipilih ibana akasi sian na parjolui songonima Tuhan Yesus dinalaho papatarhon hadiryon na songon anak ni jolma nang akana pinili na piakasi sian nai nunga godang dijaha jala dihirim nasida songo dia do anak ni debata naro marhite hite Yesus sian na dijaga nasida sian na dibaga-bagahon sian pada nong robi jala sian parjupangan ni Yesus taringo tu pamiliton na tu akasi sian na disido naing di patadahon Yesus hade bataon na songon anak ni jolma nanunga anak ni debata nanunga gabe jolma partinadaan niya kasi siyan na nunga dipuka siyan na manjaha jala mabege barita siyan pada nang robi taringo tu haroro ni Tuhan Yesus Kristus tu portibion idu mabahen macailas rohani si Filipus manang adorang so pajupang Yesus do si Filipus do si Natanael ima parjupangan ni Yesus do si Petrus dohot akasisian na nasingi tung macailas roha si tutudo nasida ala memang nunga macaileleng di paima-ima nasida haroro ni Yesus naung binabaga-bagahon di padan nong robi atong mulo tabereng amang inang naposo do remaja na niholongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus dimulanai dung ditadikon Yesus huta Judea lau bongot ibana tu Galilea pajupang maibana do si Filipus di huta Betsaida jala mata macay takas do taboto mulo huta Betsaidaon mulo lapatan na ima rumah jaring buasa dilapati songon rumah jaring ay memang di huta Betsaidaon tunggudang do kaum nelayan ido makana akasisian ni Tuhan Yesus akan parjoloi ia ulon na ima nelayan ima berasal sian huta Betsaida dung jupang Tuhan Yesus tu si Filipus di perjupangan nai yang masa singkat ada perjumpaan yang membawa perubahan yang membawa sukacita di hati Filipus ketika bertemu dengan Yesus yang telah lama ia nantikan yang telah lama ia rindukan dan telah lama ia pelajari ketika para nabi membaga-bagahon taringo tu haluaon nanaing pinasaha ni debata marhite anak ni jolma dung jupang si Filipus tu Yesus macelas rohani ibana idu makana di jupang ibana si Natanael jala didok ibana ma nunga jupang ngau songon na sinuraton ni si Musa di surat nama dok ikon rodo panurirang akan datang seorang juru selamat songon na didok aka panurirang na di padang nong robi jala dison mananaing tabereng percakapan ini berlangsung antara Filipus dan Natanael menggebu-gebu di bagasan lasni roha ibana pabotohon ima tu ali-alena ima si Natanael nunga jupang ibana tu Yesus nanunga sinuraton ni kitab Musa taringo tu hadirion ni anak ni debata naro tu portibion na mangalehon haluaon tu ganuk jolma jala mulo tabereng amang inang di sejarahna ia halak Yahudi macai di bagasan penantian donasida dinalaho paimaimahon haroro ni anak ni jolmai tu portibion idu makana di gobarhon nasida molo ro haroro ni anak di jolmai tu tonga-tonga di portibion songot tada dei di ujung di portibi ataupun datangnya akhir zaman maka ketika Filipus menegaskan bahwa apa yang telah dijanjikan oleh para nabi di dalam perjanjian lama dan dia mengatakan kepada Natanael di dalam sebuah kebahagiaan aku telah berjumpa seperti apa yang telah disuratkan di dalam perjanjian lama maka pada saat itu kita lihatlah respon daripada seorang Natanael manang didok mai si Bartolomeus didok ibana ma mungkinkah sesuatu yang baik datang dari Nazaret tung tarbahen marona dinggan sian huta Nazaret ima alus ni si Natanael nang tabiring sian alus ni si Natanael dang nama dok gabi disangkal ibana haroro ni Yesus naro tu tonga-tonga di portibion tapi dia melihat bahwa Natanael ini adalah seorang sejatinya dia mencari Tuhan dengan segala kesungguhan hatinya
Dia orang yang memahami dan membaca bagaimana para nabi menyuratkan itu di padang Nongrobi. Dang nagabe mardikan ibana manang, dia bukan orang yang sesungguhnya menanti akan anak Allah itu datang ke tengah-tengah dunia ini. Tetapi yang mau kita lihat sian hatani si Natanael ditiki di do ibana tung terbahen marosian Nasaret. Dia bukan menyepelekan Nasaret yang mengatakan bahwa tidak mungkin datang sian huta Nasaret seorang anak manusia na baluahon portibion. Alay neng tabereng macai togudo si Natanael manio baga-baga ni akapanurirang di padang Nongrobi tarlumobi ma di Mika 5 ayat 2 nama dok Betlehem Efrata siakodo haroro ni anak ni jolma dari sanalah datang seorang keselamatan. Imana ni pineop ni si Natanael ubahen na di do ibana pola do tung tarbahen do na dengan rosian huta Nasaret. Ia dangadong na sinuraton di padang Nongrobi roh haroro ni anak ni jolma sian huta Nasaret. Hape sa sitong na neng tabereng sian Nasaret huta ni damang do inang ni Jesus doi. Nang sianido bongot sahak matuhuta Betlehem disido hatutubu ni Jesus si paluay. Jala di sineng tabereng muse sian hadirion ni si Natanael na madok. Ayah hama tung sura matarbahen na dengan sian huta Nasaret neng tabereng sianon hadirion ni si Natanael songon halak Yahudi sejati yang memang berpegang teguh terhadap apa yang telah disuratkan oleh para nabi di dalam kitab perjanjian lama. Maka karena itu neng tabereng dison macai kecewa do ibana dang las rohana alai ditiki di BG si Filipus songon dia padapok ni si Natanael didok si Filipus ma Roma ho marnida asasian marnida di sima dibuka debata parnidaan dot hapor siaon ni si Natanael marnida Jesus ima anak ni debata raja ni Israel songon nabi-nabi nagahon aka panurinang nasanalaon. Atong disoma neng tabereng ketika Natanael melihat dan Yesus menyatakan bahwa dia ditiki jupang nunga jupang ibana dohot Jesus didok Jesus ma tu ibana dung ditopot ibana Jesus on masa dahala Israel nasitong naso marpangasi di bagasan. Ini adalah seorang Israel sejati karena dia tidak menyimpan kepalsuan di dalam dirinya. Hal ini kita ingin melihat kesungguhan daripada seorang Natanael. Dia sudah mempersiapkan dirinya untuk mengenal siapa itu Yesus. Dia memahami, mengimani, mempelajari berbagai hal dari nubuatan para nabi. Dan itu mengapa Tuhan Yesus mengatakan engkau adalah Israel yang sejati. Dang marpangasi di bagasan rohana. Nasitong doho. Sasitong na neng taparsya jari sian si Natanaelon. Dung didoki bana ahama na boy tabereng na denggan sian huta Nasaret. Memang sian bulus ni rohana doy. Panandaan na sitong doy. Dung nanunga gudangi bana marsyajar taringo tu akan na sinuraton ya kapanurirang di padang Nongrobi. Atong ido memang dihita. Buhado hita manada di batang. Natahapor siya'y marhiti Tuhan Jesus Kristus na paluaho kita tod di porbadia. Molodang taparadi dirita rohata dinalaho manakasi. Dinalaho marparsyajari hatana. Asa disido na neng tubuh haporsyota dinalaho mangihuto ni bana. Jala didok Jesus tu ibana. Engkau adalah Israel sejati. Neng tabereng madison amang inang remaja na posobulung na niholongan di bagasan Tuhata Jesus Kristus. Seorang Israel sejati adalah seseorang yang mengenal dirinya sendiri dengan baik dan mampu menjadikan dirinya dengan bantuan rahmatnya menjadi pelaksana rencana Allah. Itulah Natanael. Natanael adalah pribadi yang percaya kepada Allah, jujur mencari Allah. Ia menantikan Sang Mesias yang datang pada saat yang ditetapkan. Itu mengapa Yesus mengatakan kau adalah seorang Israel yang sejati. Kau adalah orang yang benar. Hala Israel na sitong naso marpangasi di bagasan. Di son mananeng tabereng hadirion ni debata manada roha parbagason.
manangisi naro manopo tibana ditada di batado ahadu tujuatta sitong dohita jujur dohita dinalaho mangalului ibana dinalaho marsaur do ibana atong molo didok sinatanay songon Israel sejati nang songoni mahita aka nanungan yasian ni debata sitong mahita mangalului ibana dinalaho majalo haluo na sian debata dung jupang sinatanael ada sebuah perjumpaan dengan Yesus dan Yesus membantu dia mengenalnya membantu Natanael untuk mengenal siapa Yesus yang telah berhadapan dengan dia. Sekalipun pada saat itu Natanael heran, macam heran doibana. Ala bagaimana mungkin orang yang baru ini, yang baru saja melihat aku, mengenal aku, mengatakan aku sebagai orang Israel yang sejati. Tapi Yesus mengatakan, nungahutad daho, ai huida doho ditoru ni hau ara adorang so di jauh si Filipus hidup peho. Ketika Natanael mengatakan sia dia ditadahoau, ada sebuah pertanyaan yang besar yang berkecamuk dan ia sampaikan di hadapan Yesus ketika berhadapan Natanael dengan Yesus. Tapi Yesus mengatakan, aku telah mengenal engkau di pohon ara. Amang inang sebenarnya ini adalah ungkapan pohon ara. Pohon ara ini adalah sebuah lambang kemakmuran. Dan pohon ara ini dilambangkan sebagai ungkapan orang Yahudi menggambarkan seseorang yang mempelajari sabda Allah, mempelajari firman Allah di bawah kitab suci dalam suasana semangat dan doa. Dan itu dilakukan oleh Natanael. Dan Tuhan melihat itu. Maka Tuhan mengatakan, aku telah melihat engkau di bawah pohon ara. Apapun yang dilakukan oleh Natanael di bawah pohon ara, bagaimana dia mempelajari dengan semangat dan doa mengimani akan apa yang telah dijanjikan para nabi di dalam perjanjian lama. Hal ini merupakan hal yang penting bagi dia. Karena itu dia heran ketika Yesus mengatakan bahwa ia mengetahui hal itu. Hal inilah yang mengubah hatinya. Dia akhirnya ketika Yesus mengatakan, aku telah melihat engkau di pohon ara. Ketika dia secara idealis mengatakan kepada Filipus, bukan dari Nazaret. Tetapi ketika Tuhan menyatakan, aku telah melihat engkau di pohon ara, ingin membuka pikiran daripada Natanael. Aku sudah menyaksikan engkau dari kemuliaanku selama ini engkau di pohon ara. Boleh mengimani, mempelajari akan firman Tuhan, terbukalah hatinya. Mengubah cara pikir, menimbang dalam hati dan bertindak. Menerima dan puncaknya dia mengimani Yesus yang ada di hadapannya. Hidu amang inang nani holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molo didok di 2 Timotius 3 ayat 10. Segala tulisan yang diilhamkan Allah memang bermanfaat untuk memperbaiki kelakuan, mendidik orang di dalam kebenaran. Dan firman Tuhan itu akan menempah kita untuk mengenal siapa Tuhan yang kita sembah. Akan membentuk pola hidup kita sehingga kita menjadi orang yang teguh mempercayai Yesus sekalipun kita tidak melihatnya. Dan inilah yang dinyatakan kepada Natanael. Akhirnya dia mengubah cara pikirnya yang ketika dia sebagai orang yang idealis. Ketika Tuhan mengatakan, aku telah mengenal engkau, dia akhirnya mempercayai Yesus. Patarma Yesus di bagasan ngoluna, di bagasan haporsyona, ditibangi ibanama, dia bertindak dan puncaknya akhirnya mengimani Yesus. Dido ibanama, engkau anak Allah, engkau raja orang Israel. Jala ido nagabe topik minggu dihita, di minggu Epipanes nadung napa dua honon. Imannya terbuka, hatinya terbuka untuk mengenal pribadi Yesus dan rencana Yesus baginya. Itu mengapa ketika Yesus mengatakan di bagasan ayat 50 sadai, dung di hati dakon ibana ise Yesus, didok Yesus ma, tutu si tutudo na hudoko tuhamu idaun muda do manukka banua gijang jala manaik mijur aka suru-suruan ni debata.
tumopot anak ni Jolma. Naeng dipapatar Yesus tu si Nathanael. Doh si Filipus dung dibuka ibana rohana manada Yesus. Sebuah kebesaran dan kemuliaan daripada Allah sendiri. Dia akan melihat bagaimana banua gijang jalama naik mijur aka suru-suruan manopok debata. Disima patar tarida ima hagugo ondot huasoni debata. Atau ngamanginang nani holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Pamiliton ni Yesus marhite parjupangan na tu akasisiani. Patuduhon na tadado panandaon ni Yesus di akasisianna. Nang tuhi tape. Riko do tahatidakon na ditada Yesus hadiryota. Tungsura pegok hamaolon. Tungsura pegodak parsoryon na manaho pihita. Diboto jala dipayutihu debatado ngoluta. Mamolusari, mamolus bulan ng taon, tarlumobi maboy hitabongo di tahun 2024. Tuhan mengenal kita. Bukan kita yang pertama mengenal Dia. Tuhan terlebih dahulu telah mengenal kita. Nang naluar biasa na pe, debata natatad dadao, gabilam jonok tuhita. Marhite haroroni Tuhan Yesus tu portibion. Marhita sakap na napaluahok kita siyan hado sauta. Siyan uhuman ni hamatean. Nuaing pesakap ni debata na nunga manobus hita siyan hado sauta. Nunga patar. Nunga tajaloy. Atong amang inang naposo bulong do remaja na ni holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Songot tada na olo hita mangihuto ni bana. Tarajumi do panandaw ta tu Jesus. Tabereng do naselaon songon dia pataribana pataridahon dirina tu hita. Manang hita do namaddaw siya ni bana. On managabisada perenungan na marga di hita di minggu paduhondung Epipanya son. Di bona ni taonon. Di hari ke-14 di tahun 2024 ini. Bagas do hita manadad hadirion di debata. Tapak kilalahod do ibana jonok tu hita. Suku-sukun tu hita bohado partinandaat tu Jesus. Takas do taida barita nauli na pinasahan ni Jesus na di Bibeli. Takas do tapak kilalahon di ngoluta holong na panguluhok kita. Takas do panggoliot tu pati na. Marhite suku-suku no na manginang tarimangi maisi do hita di jolo ni debata. Asanang pehita mekmet, unang gabi menek krohatta. Ala takas do di boto Jesus hadiryota. Las marohatta di si. Ayak kasih siyan nai pe dipili siyan huta bet sayda do. Huta naso diargaho naka torop jolma. Akka siyan nai akkana mekmek do idang berpendidikan dang halak namora. Tirkek do status nalom timbo daong. Alay ditadda debatado na sida dipili do gabi sisyan na. Atong molo nunga tapakilalahon panandayon ni debatato hita. Unang mek rohatta, menek rohatta la mek hita. Hadiryota di tonga-tonga ni portibion. Asal taboto ma hadiryon ni Tuhan Yesus ikom macelas do rohatta. Alana tung akka obuk tapi dietong debatado. Madabu pesahalai rambut ini Tuhan tahu. Itulah bagaimana kita amat berharga di hadapannya. Dan itulah yang menjadi kita syukuri bagaimana Tuhan yang kita kenal itu jauh menjadi Allah yang dekat bagi kita. Melalui kehadiran Yesus yang Dia sendiri menunjukkan jati dirinya. Bahkan kepada sisianna nang tuhita. Atong taparhase yang may. Taulopom may. Tahamolatihon may umbaheni mamolo ditanda Tuhani dohi talam denggan makomunikasita tu Jesus si parholongi. Ahado dalata di tahun 2024 ahado resolusita molo nunga jonok debata marhite Jesus si paluai dai kondo hita lam denggan komunikasita tu Jesus si parholongi.
Molo di ujung ni tahun marpungu hita mandok akka hatatta manesa akka dosata naselaon tu akka nataholongi. Muba mata dok. Songon parsalpuni tahun ni, songon ni ma parsalpun akka sudi akka nasala. Dung di tahun 2024 akka nadinggan mata pareahi. Nang songon ni mahita amang inang. Naposo bulung remaja na niholongan di bagasan tu hatta Yesus Kristus. Lam denggan ma komunikasi tu Yesus si parholongi. Marhite tangiang, pamujian, manjahatana, dohot mangoloi patina. Ay disido hita gabi lam togu lam tatadda Yesus. Jala disi majupang paralealeotta na denggan dohot Yesus. Paralealean na pinajongjong dohot parsauran na uli. Dang songon paralealeon di tonga-tonga di Portibion, alani arta, alani status, nang akalan ni materi dot akaluat parmargaon do akalan na asing. Alay molo tapadenggan komunikasi tatu Yesus si parholongi. Tatada maibana gabi ali-ali na sumurong. Dung marale-ale hita do Yesus rosu di bagasan hubungatta. Di sima hita boy di padiri gabi marparbue di tonga-tonga ni parngoluatta. Dang boy behita marsidalian. Alay kon marparbui do hita. Ala ditadda di batado hadiriota, Tuhan mengenal hati kita. Ay takas do panandaw ni Jesus tu hita. Nang hita pe tapatuduhon ma nadenggan parsaurata do Jesus. Di minggu Epipanias manang hapapataron amang inang, patar matutupan nandaon ni Jesus tu hita jolma naong kinobusna. Jalanaeng manian patar nang akka ulota marparbuyehon akka ulaw nadenggan di ngoluta. Sakap hapapatar ni dirina, asa ditadda jolma, ibana anak ni debata, raja ni Israel, mambuan haulo naong leleng pinaima-ima ni hajolmaon. Sialan inang pajupang do na manjakosa, ikon dapotan hangoluan. Songon si Nathanael do si Pilipusi, ima di ayat 50 sadai, ikon lambalgado pe idom. Jadi isi na manjakon Jesus di bagasan goluna. Dang holan madu mahita di tonga-tonga ni Portibion. Denggan goluta sonang rohata alay dijamin Jesus dohita di hangoluas sogot na pinarbaga-baga na tuak kajolma na satia. Atong ido sa pulota, itu adalah puncak daripada kehidupan kita, bukan di dunia ini. Maka siapa saja yang manjakon Jesus di dalam hidupnya, Tuhan bukan hanya memberkati dia di bumi ini, di kerajaannya yang pertama ini. Tapi Tuhan akan memberkati dia di dalam kerajaannya yang kedua, bagi setiap orang yang percaya kepadanya. Karena itu amang inang yang dikasihi di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Laos dohok mahita, patol hason song si Pilipus, pabotohon tu si Nathanael. Mulu tarpasu-pasu hita nuaeng, baritaho ma Jesus, tu akadongammo. Tu keluargam, di dia ho mangula, manang di dia pehita. Seperti Nathanael, seperti Filipus menjumpai Nathanael. Dia bukan orang yang reaktif, tetapi kreatif, inovatif. Dia bergerak maju untuk memberitakan Yesus yang telah ia jumpai. Demikian juga dengan kita, bergeraklah maju. Di tahun baru ini, di minggu Epipanias ini, Tuhan telah menyatakan dirinya kepada kita dengan berbagai cara dan berkat dan pengasihannya. Nyatakanlah itu, bergeraklah seperti Nathanael, seperti Filipus yang begitu gembira menyatakan kepada Nathanael, saya sudah berjumpa dengan Yesus. Filipus dan Nathanael adalah sosok yang tekun, yang saleh mencari Tuhan selama mereka menanti seperti yang dinubuatkan oleh para nabi. Mereka menjalani pola hidup yang selalu mencari Tuhan, membaca dan memahami, mengimani kitab para nabi. Duduk di pohon ara adalah pola hidup yang patut kita tiru amang inang. Saya tadi katakan pohon ara, duduk di pohon ara adalah ungkapan orang Yahudi yang menggambarkan seseorang yang tekun untuk mempelajari akan sabda Allah. Dan bagaimana dengan kita? Bagaimana kita mengenal dan mengimani Dia yang telah datang sebagai Tuhan dan Juru Selamat, sedang kita tidak mau belajar akan firman-Nya? Bagaimana kita mengenal Yesus itu dan mempercakapkannya kepada orang yang tidak mengenal, sedang kita kurang, tidak memberi hati.
Maka dibilah dikatakan di Roma 10 ayat 17, iman timbul dari pendengaran, dan pendengaran oleh firman Kristus. Itulah yang membentuk kita menjadi seseorang yang beriman dan teguh terhadap Yesus. Apapun yang terjadi, kita tidak akan meninggalkan Dia. Kita akan menjadi orang yang setia. Maka karena itu, amang inang remaja dan aposo bulung yang dikasihi di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, mari saksikan bagaimana cara Allah untuk menyapa kita dari cara dan maksudnya. Dan ketika kita sudah melihat hapapatar ni debata marhiti Yesus Kristus di bagasan goluta, beritahom ma asa swaluhut akan amarhosa mamuji pasangapon tuhata nabadiai. Amin. Mauliate ale Tuhan, dihatam nanunga hutangi ho kami di bagasan minggu na pinarbadiamon. Patar situtudo Tuhan, hadirionmu na pinataridam tuak kasisianmu. Ditiki dipilit ho nasida ale Tuhan, dinalaho mamaritahon berita nauli. Sian sakak mo ale Tuhan naropa luahon jolma di tonga-tonga di portibion sian hado sauna. Nang disipe hami hale Tuhan marnida do hapapatar ni asini roham, nahujakon hami di perdalanan ni ngolu nami. Tung ragam do ale Tuhan, di paboto hoko dalanmu, lau patadahon hadirion mo ale Tuhan Tuhan. Asa disima ale Tuhan, boy lam denggan panandaon nami marhiteho. Tarlumobi ma, dihatam nanunga sinuraton di buku na badiay. Dalan nami doya le Tuhan, dinalahu marsyajar makaporsyay dohok makirim di saluhut akabagabagam. Atong ale Tuhan, ajari mahami songon akasisianmu na pindilikmu dinaparjoloy. Songon si Pilipus do sinatanay lamambuka roha do pikiranna, dinalaho manandaho ale Tuhan nagabe anak ni debata raja ni Israel. Nang suang-songon ni mahami ale Tuhan, di tahun 2024 lamdenggan maami ale Tuhan panandaon nami marhite ngolu nami, komunikasi nami, para leo-leon nami ale Tuhan maradopoko marhite sian tangiang pujian doho rohan nami ale Tuhan na sa toktong mga luluy ho ale Tuhan aladang anong nabuni ale Tuhan di adopanmu. Haroro nami pe ale Tuhan rotu bagas ni joromon di botohodo aha maksud do tujuan nami. Atong dasdasi mahami. Molobongot hami ale Tuhan tuhabadiomu. Dalan nami may ale Tuhan marnida hapapatarmu. Marnida hamuliamu. Jala tumangi hokatam. Asa marhamubaw kami ale Tuhan tu akka ulaw na dinggan. Ale tung macay gudang jala balgado ali Tuhan asini roham papatarahon hadiron mu tuhami tarlumobi mamanjakon hami gabe yanakonmu sian Tuhan Yesus nanunga mate humokop hami atong ali Tuhan molonunga hujalo hami asini roham dasdasi mahami son si Pilipus do sinatanael mamaritahon Yesus di bagar dalanan ninggoluna tuak kahumaliangna asa saluhut akan amarho sa ali Tuhan makilala honjo lamanday denggan ni basam. Marhite parulaw namin natama. Marhite pambahenan do pangalakka nami ale Tuhan na hobar tulomon ni roham. Marhamubaw mahami. Dihatam na nunga hutangi ho kami ale Tuhan gabi sa mga nay baru may dihami. Di minggu Epipaniason. Pasu-pasu salut akaruas ni Huriam. Paborha ahami ale Tuhan di bagasan hahipason. Do sa mga nay baru mangula akaulon nami. Di parumatanggaon. Di parkarejoan, di parsoran nami di tonga-tonga ni Huriam, manang di dia pe hami ale Tuhan mangula. Toktong hami ale Tuhan ajari jala parbisui. Asa salhu na hula hami ale Tuhan manjadi, jala boya dalan nami ale Tuhan. Dinalaho pasangapon guarmu dabadiay di sandok akka pambahenan nami. Urupi akka nadangol, urupi akka ruas ni Huriam, natongon di bagasan arsak ni roha. Di hagaleon ni haporsyaon do taka pamatang na le Tuhan alan yak parsahiton. Dasdasi mana sida sa togu di bagasan haporsyaon marnida jalamaday denggan ni basam. Naik kontoktong do Tuhan mangaramulti salut akka yanakon mo na toktong manjow guarmo. Asa daw ma siya nakapandelean. Aka ruas ni Huriam molo dapot mo ale Tuhan tongon di bagasan aka parukilon aka parsahiton.
pos rohanami, marpanatap doho ale Tuhan. Pasu-pasu salut aka ruas ni huriam, nama jalo basa-basam marhite ulang tahun pernikahan do ulang tahun kelahiran. Di minggu naung salpu, di minggu nang minggu na naing ro. Molo nunga dilehoko Tuhan pasu-pasu marhite gajang ni umur, lam tabay maale Tuhan marhite hahipason do pos ni roha. Asa toktong na sida Tuhan di bagasan las ni roha mandala ni ngoluna. Jala pos rohana le Tuhan, saya nalam tabay mudo akaragam di pasu-pasu di pardalanan ni ngoluna. Dia kasakap ni huriam pe ale Tuhan, di pardalanan yaka pelayanan, di tonga-tonga ni kategorial, nang di aka program pelayanan di pos pelayanan gua. Pos rohanami, saya pasadaun muroha do pikiran nami. Di nalaho pahebakon aka pelayanan nadenggan. Gabidalan nami marbarita nauli ali Tuhan di luat Sulawesi Selatan non. Pasu-pasu ma, dia karuas ni huriam nanaong mamilehon. Saluh na dumenggan di tonga-tonga ni huriam marhite aka pikiran, pelean, lut akalan na asing ali Tuhan. Saya parbisuhi jala pargogoy, jala dasdasi mahami. Asa mga lehon na daw dumenggan ali Tuhan, tubagas corom. Alanunga parjolo ho mga lehon akan nadenggan di pardalanan ni gulu nami. Tama mahami mga lehoni, gabi uap na hus di jolom ali Tuhan marhite na boy hulihok kami tubagas corom. Nang tuaka dungan nami na marhahurangan. Upasat hami matuhan ngolu nami tubagasan tanganmu. Nang negara nami pe. Nang akaluat ali Tuhan, natongon di bagasan bencana alam. Nasuboto hami manang di dia pe maringanan, asima roham. Asa anggia Tuhan nasida di bagasan pangaramotionmu. Ali Tuhan pardingkan basa on matangyang nami. Nahusobahok kami. Di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangya kami tuho. Amin. Marede mahita sian buku ede o 657 ayat sada do udukna. Hu matapapu ngupiliat tanapa duahon. Say oras jalan
Tatangyakon mapeleata, ale de bata ama nami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan do na sa ulibasan na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mi tu hami pelean nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami peleanon, patimbulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam doh di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi, tondiro di pamataku, osadohot kogoki, rodi saluhut hartaku. Upasahan itu ho nasohu satokudo. Ale ama namin na di banua gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadaron hongoluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita, di sodakon Tuhan debatama bohina tuhita jala asima rohana mida hita, di dopakon Tuhan debatama bohina tuhita, jala di pasarhon ma damena tuton ditabe. Amin. Selamat hari Minggu Madihita. Sai horas jala martu
Adonai ihutono